une jolie petite fille qui habitait avec sa mère près d'un village. Tout le monde l'aimait, mais sa grand-mère la chérissait bien plus encore et ne savait rien lui refuser. Un jour, elle lui offrit une cape de velours rouge parée d'une élégante capuche. Elle lui allait si bien que la fillette ne voulut plus jamais porter autre chose. Alors, on l'appela Petit Chaperon Rouge. Un jour, sa maman, qui avait fait cuire du pain, lui dit « Ta grand-mère est malade. Va prendre de ses nouvelles et porte-lui cette galette et ce petit pot de beurre. Cela lui fera plaisir. Mais surtout, fais bien attention, ma fille. Ne t'arrête pas en chemin. Et sois de retour avant la nuit. » Le Petit Chaperon Rouge, ravi, partit aussitôt, un petit panier tressé à la main. Sa grand-mère habitait assez loin dans le bois. Quand elle parvint au croisement de deux chemins, elle rencontra le loup. Comme la fillette ne savait pas qu'il pouvait être une méchante bête, elle n'eut pas peur de lui. Bonjour, petit chaperon, dit le loup de sa voix la plus douce. Où vas-tu de si bon matin? Bonjour, je vais chez ma grand-mère qui est un peu souffrante. Et où habite ta grand-mère? À une bonne demi-heure d'ici, de l'autre côté du bois. C'est la première maison du village voisin. Oh, cette petite est jeune et doit être bien tendre. Je les croquerai bien toutes les deux, elle et la vieille femme. Il chemina un moment avec le Petit Chaperon Rouge, puis déclara: Oh, mais enfin, tu cavales comme si tu allais à l'école. Regarde autour de toi. Regarde les fleurs qui ont poussé là-bas. Vois comme elles sont belles. Et les oiseaux? Entends-tu le chant des petits oiseaux? Oh, c'est si gai dans la forêt. Et si je rapportais un bouquet à grand-mère? Il est encore tôt et j'arriverai quand même à l'heure. Elle quitta le sentier. Je suis pas grinchouille. Je bondis, tu vois. Je suis pas grinchouille. Je suis verte. Chez moi, tout est vert. Les feuilles sont vertes, c'est chouette. L'herbe est verte. Stop. Ah bon, les grenouilles sont vertes, quoi. T'as compris? Pas grinchouille. Ouais, d'accord. Tu es joyeuse, la grenouille. Tu veux savoir ce qui me met de mauvaise humeur? Les autres couleurs. Le rouge me met en rage. Le orange me dérange. Le blues me donne le blues. Le marron, non. Le jaune me gêne. Le violet, rien de plus laid. Et il y a pire. Le rose. J'aime pas le rose. Mais alors pas du tout. Oh, attention, grinchouille, la grenouille. Je grinche pas. Regarde. Je bondis avec mes amis. Toutes vertes, toutes vives, toutes contentes. Et moi, je suis la championne. J'adore gagner. Mais quand je gagne pas, voilà ce qui arrive. Oh, cette fois c'est sûr tu grinches. Bah alors, mes amis s'en vont faire autre chose, hein. Mais moi, j'aime pas faire autre chose. Viens te baigner. Dans l'eau bleue. Pas question. Viens faire des sauts. Sur un trampoline jaune. Jamais. Oh là, mais quelle grinchouille. Je suis restée toute seule. Eh ben grenouille, t'as pas l'air très heureuse, hein. Les amis, ça sert à rien. Bah, je suis très heureuse là, sur mon rondin. Je vais rester assise dans mon coin et réfléchir. Pourquoi le monde entier n'est pas vert? Pourquoi je mange des mouches? Pourquoi c'est pas mon anniversaire aujourd'hui? Pourquoi personne vient bondir avec moi?
Oh, ça me manque. Mes amis me manquent. Le lapin rose. Bonjour Grenouille. Moi, je veux bien être ton amie. Mais t'es rose, rose. Pour être mon ami, il faut être vert. Oh, Grinchouille, t'es méchante là. Le crocodile. Bonjour. Moi, je suis vert. On peut devenir amis? T'es vraiment vert. Et t'aimes bondir. Pas trop, non. Ce que j'adore, c'est avaler des grenouilles grinchouilles. Je suis pas grachouille, hein. Enfin, je crois. Hein. Ouais, à ton avis, grenouille. Bon, j'ai peut-être été grachouille avec mes... Cet air terrible. Nous sommes les poulets guerriers. Yeah, yeah. Nous chassons les chats. Nous sommes les poulets guerriers. Yeah, yeah. Nous tuons les chats. Nous sommes les poulets guerriers. Yeah, yeah. Nous mangeons les chats. Bon, il battait le rythme sur sa guitare un peu comme ça. Et criait si fort, si fier, que soudain, le chat l'a cru. Il s'est démoralisé, a regardé les poulets et s'est dit « Oh là là, ils sont 6 et demi, et je suis tout seul !» Et il a eu peur. Il s'est mis à trembler, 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 et il a filé. On ne l'a plus jamais revu. Quant aux poulets adolescents, ils ont vu qu'ils étaient sauvés. Beaux joueurs, ils se sont tournés vers le poussin pour lui dire « Oh, bravo! On ne voulait pas t'emmener, mais tu nous as sauvé la peau !» Mais le poussin avait tellement chanté et si fort qu'épuisé par son effort, il dormait déjà. C'est pas une poule, c'est une boule. Une boule, c'est pas une poule. Une poule, c'est ça. Et une poule, c'est pas une boule. Par contre, une poule peut se mettre en boule. Mais une poule en boule, ça roule pas. Sauf quand ça penche. Une poule en boule, ça roule. Ça s'appelle une poule qui roule boule-boule. Une poule qui roule boule-boule. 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 Et boum, une poule qui roule boule-boule finit toujours par se prendre un coup de boule. Après un bon coup de boule, eh ben une poule qui roule boule-boule est toute ma boule. Mais vraiment ma boule. Et ça la chamboule. Il y a tout qui tourne pour la poupoule. Elle tourne boule, elle fait la roue, elle perd la boule. Elle recoule, Elle se défoule elle se déroule. et elle s'enroule. Et vroom, elle repart pour un tour en roule boule boule, la grosse poupoule. Mais un trou à boule, la poule des boules. Ouille, boum, la voilà en petits bouts, il y en a partout. La belle poupoule est à bout. Elle est en petit bout, s'est cassé le cou, mais roule toujours. Oh non d'un roudoudou. C'est quoi cette poule? Un délicieux festin d'insectes.
et il se sentit beaucoup mieux. À présent, il était temps de partir à la recherche d'étoiles. Renard se mit à fouiller l'obscurité, mais il ne trouva qu'un buisson de ronces. « Avez-vous vu mon étoile ?» demanda Renard aux épines, mais aucune des ronces n'avait vu étoile. Un peu plus loin, sur le chemin, Renard rencontra une colonie de lapins. « Avez-vous vu mon étoile ?» cria-t-il dans leur terrier. Mais a-t-on jamais vu un lapin parler à un renard? Et soudain, Renard se trouva de l'autre côté de la forêt. Il leva le museau vers les grands arbres. « Avez-vous vu mon étoile ?» supplia-t-il. Mais les arbres étaient bien trop hauts pour l'entendre. Renard arriva dans une clairière inconnue, calme et déserte. Il se coucha sur le sol et s'endormit. La pluie le réveilla. Renard aurait voulu demander à chaque goutte si elle avait vu étoile au cours de son voyage, mais il ne connaissait pas le langage de la pluie. Lorsque celle-ci cessa enfin, Renard sentit que les choses n'étaient plus tout à fait les mêmes. Il cria à la forêt, aux arbres et aux feuilles, aux insectes et aux lapins, aux buissons d'épines et à la vie qu'il avait laissée derrière lui. « Où est mon étoile ?» Immobile et attentif au bruit de la forêt, ses yeux se posèrent sur les feuilles qui tombaient au sol. « Regarde tout là-haut !»